yawm txiv coj vauv mus deev mauj. Ua ntej tshaj plaws kuj thov zam txim los ntawm tsoom niam tsoom txiv niam hlob txiv ntxawm pog yawg txhua leej txhua tus cov paub qab paub hau thiab mog. Kuj thov zam txim tiag tiag thiab zaj me dab neeg tej zaum qee leej qee tus mloog yuav hais tias ua cas yuav vuab tsuab thiab zoo nkaus li qis liam ua luaj. Thaum sawv daws mloog lawm ces yuav xav tias yuav ua cas tus yawm txiv no yuav mus liam thiab xuab tshaj plaws. Muaj qee tus mloog nws ho nkag siab mus tias ua cas ob me txiv vauv no es yuav mus tsim tsim txiaj tshaj plaws li ua tej yam niag qia qia liam xwb. Qhov no kuj nyob rau ntawm sawv daws nkag siab thiab txoj me kev phem nyob rau ntiaj teb ces sawv daws yeej xav kom zoo xwb ntag, tab sis mas txawm yog tias qee leej qee tus ho tau ua mus lawm no los peb mloog tsim kev lom zem xwb, tsuas kom yus txhob ua mog. Zaj dab neeg ntawm no kuj yog muab tuaj ntawm ib tug tij laug tuaj thiab nws hais tias, ua ntej tshaj plaws ntawm kuv ntiag tug thov zam txim los ntawm kuv yawm txiv thiab niam tais, uas kuv yuav tau muab kuv yawm txiv ib txoj niag kev dag dag coj los piav rau sawv daws mloog, tab sis kuv twb nrog kuv yawm txiv tham tag lawm. Nws tso lus luag hais tias vauv, muab wb txoj niag kev dag dag txoj niag kev liam liam no coj mus tsim kev lom zem ua si seb me. Yog tias koj muaj peev xwm ua tau movie na tej zaum lom zem thiab tiag yog. Kuv kuj hais rau yawm txiv tias yog, tab sis mas muab hais tawm tsam ib ntsis tsis zoo rau koj niag txiv. Kuv yawm txiv kuj tias vauv, txhua tsav txhua yam yam yus ua tau lawm leej kom tau ntag ho, lub teb lub chaw yuav hais li cas los kav chawj na, vim hais tias qhov yus ua tseem liam tshaj li qhov lawv hais. Kuv hais kuv yawm txiv tias txiv, wb mas tsis luaj twg, tsam ib ntsis siab mus rau niam cov neej cov tsav thiab niam ntxub ntxub wb ne. Kuv yawm txiv tias ab tseem siab li cas na, lawv twb pom ntsoov yus ua yus muab hais xwb tseem ho tub qaug lawv thiab ces kuj kav chawj xwb los mas cov niag neeg nyob rau ntiaj teb no mas tej tug yuav nkag siab xav cem yus li cas los yeej tab meeg cem li tsis ua cas vauv, muab hais kiag ntag. Es kom sawv daws cov tsis tau ua los ho txhob ua thiab ho cov ua los kom paub paub tab ua nruam ruam ruam li wb thiab. Kuv yawm txiv los kuj hais khav ntxhias li ntawd thiab es hnub no kuv muab piav rau peb sawv daws mloog ua ke. Txawm yog muaj tej qho ho hais siab hais qis lawm los thov kuv yawm txiv zam txim pub rau kuv thiab cov mloog los txhob nkag siab yuam kev thiab mog. Yav ntuj puag thaum ub nyob rau lub sij hawm ntawd kuv tab tom nto nto tub hluas thaj tsam li ntawm 18 los 19 xyoo. Ces lub sij hawm ntawd no mas kuv yawm txiv twb muaj hnub nyoog thaj tsam li ntshe yog 49 los 50 xyoo lawm. Cov hlob ces yog tib co tub xwb thiab cov ntxhais mas twb mus yuav txiv tag ib nrab lawm, ces tshuav tus ntxhais ntxawm tus ntawd. Kuv mus tham ces kuv muaj ntsis tsab nquag thiab kuv yawm txiv mas yog ib tug cus cus thiab kheev kheev tham tas zaj tas zog. Kuv mus tham kuv niag poj niam uas yog kuv yawm txiv niag ntxhais ces kuv muaj ntsis tsab nquag thiab. Mus txog ntua xwb ces kuv kis tas lees rau ub rau no ua hauj lwm fab pes fo ntxuav lauj kaub tais diav poj niam ua hauj lwm txog qhov twg los kuv ua hauj lwm txog qhov ntawd. Ntshai ntshai tsam hais tias ib ntsis yus tsis ua teb lawv cem thiab lawv yuav thuam tias niag tub no ua cas yuav tsis paub tab ua luaj li, tuaj zaum plhws ua cug txhiab tes txhiab taw rau sawv daws tsis zoo mus ub mus no kiag li. No ces kuv tsab nquag tshaj plaws kiag li mus txog ntua mas pem thoob dej twb puv tag lawm los kuv yeej muab nto pov tseg kom tas es theej ua dog ua dig rov qab mus kwv los txawb rau ntawd, kwv dej tag nrho xwb mas txawm sim ua txuj mus thwm taw thiab ntag lauj. Tej hnub mus tom teb mas mus txog ntua tom teb mas txaj txaj muag zaum saib tim yawm txiv thiab niam tais thiab mas kuv yeej ua txuj ncaj qha mus rau puag tom luag teb lawm thiab. Ntawm peb mus rau ntawm kuv niag hluas nkauj ntawd kuv niag poj niam ntawd no mas caij tsheb cav thaj tsam li 3 xuab moos. Ces thaum ntej kuv mus mas kuv yeej mus pw tsev so xwb, kuv txaj txaj muag rau lawv ces kuv mus pw tsev so, kaj ntug kiag kuv mam li mus nrog nws ua teb ua txiv tuam khem. Tsaus ntuj kuv nrog nws nyob ib chim kuv rov qab los pw tsev so lawm. Ces nyob rau lub caij no no mas peb twb yeej muaj xov tooj siv lawm thiab. Ces muaj ib hnub kuv thiab kuv niag hluas nkauj wb xav xaws paj ntaub ntawm qhov rooj, kuv niag yawm txiv cia li tuaj hais rau kuv niag hluas nkauj uas kuv niag poj niam ntawd tias, Kab Lias, kuv niag hluas nkauj mas lub npe hu ua Kab Lias. Ces kuv yawm txiv txawm hais rau kuv niag hluas nkauj hais tias, Kab Lias, koj khiav khiav mus puag tom lub tab laj tod koj yuav ib daim npav xov tooj kuv seb. Kuv niag hluas nkauj tias, Aw. Niam tais no ces niam tais ho mus cuav zos lawm thiab. Ces ua ntej ntawd mas kuv niag yawm txiv mas ib txwm mloog mloog lus kawg, ces kuv niag hluas nkauj cia li hais kuv tias, Koj puas mus? Kuv txawm xav tias kuv mus thiab, tab sis mas yawm txiv twb tuaj zaum ntawd lawm, ces kuv txawm tias, Koj mus xwb mas es kuv nrog txiv tham no. Kuv niag hluas nkauj tuam phov ntws mus yuav npav lawm ces kuv niag yawm txiv txawm hais kuv tias, Tub, koj tuaj pw qhov twg xwb ua cas koj pheej tsis los pw ntawm tsev no? Kuv tias, Kuv pw nram tsev so xwb os txiv. Nws txawm sis hais rau kuv tias, Tub, koj puas paub nyob ze ntawm no puas muaj cov niam ntiag? Kuv luag luag kuv txawm xav tias npab ua cas yawm txiv ho hais li no rau kuv ne? Tsis yog tias nws saib tsis taus kuv los yog nws yuav cem kuv pob, thaum no mas kuv ntsej muag daj tag lawm. Ces kuv txawm hais tias, Txiv, koj nug li koj hais li cas? Nws hais rau kuv hais tias, Kuv xav mus ntsib cov me niam ntiav ntawd ib zaug na tub na. Tav ntuj li no na, kuv yuav tau koj niam tav ntuj li no kuv xav mus ua si tshaj plaws li tiag tab sis tsis tau mus li. Koj puas paub cov tsev niam ntiav thiab cov hluas nkauj uas yooj yooj yim na, es yuav mus txog ntua hais nqi nthawv nthav nthawv nthav ces nphawv nphoo tag nrho rov qab los tsev na? Yog koj paub no koj kuj coj kuv mus. Kuv luag luag rau kuv yawm txiv ces kuv txawm tias, Txiv, muaj kawg mas, muaj ib lub neej twb nyob tsis deb ntawd ne. Kuv niag yawm txiv lawv no mas lawv yeej yog neeg muaj nyiaj thiab. Ces kuv niag yawm txiv txawm hais tias, Tub, yog li koj lub no mas ib ntsis koj coj kuv mus na. Kuv tias, Aw. Wb tham ob peb nyuag los li no xwb ces kuv niag hluas nkauj kuj rov qab los lawm. Kuv xav hais tias ntshe yawm txiv hais dag xwb, ua cas tib pliag ntshis noj hmo tag nrho, kuv yawm txiv hais rau kuv niam tais hais tias, Me thauj, nej pw ua ntej os es kuv coj tub ua kuv luag mus ib qho hauj lwm xwb wb mam los. Kuv niam tais txawm hais tias, Neb mus dab tsi na, tsaus ntuj tsam no lawm es koj tseem yuav mus qhov twg na? Kuv niag yawm txiv hais tias, Au, mus hauj lwm kwv hauj lwm tij xwb los mas, ua cas pheej yuav mus noog kom tau li tiag? Ces kuv niag niam tais cia li hais tias, Yog li ntawd ces kuv kuj nrog koj mus xwb es koj coj tub mus dab tsi na? Kuv yawm txiv tias, Ua, ua cas koj tus poj niam koj yuav mus caum kev tshaj plaws li tiag? Luag coj tub nrog luag tham pem noog ub noog no, noog txheeb noog ze, noog kwv noog tij, tham pem sib ua luag tsaus ntuj lawm ib chim tsheb tuag qhov twg tau sib pab kho lawm as. Koj niag poj niam koj niam pab tau kuv dab tsi na? Niam tais nthe tawg ntho, niam tais nqus tes nqus taw tias niam tais yuav mus xwb, tab sis yawm txiv tias tsis mus, koj nyob twj ywm, wb mus tib pliag xwb wb los. Thaum no kuv yeej tsis paub hais tias npab yawm txiv kom kuv mus dab tsi ua cas yawm txiv cia li hais tias kom kuv ua yawm txiv luag xwb ne. Wb nce kiag hauv tsheb ces yawm txiv hais rau kuv tias, Tub, koj pom nyob qhov twg mas? Kuv tias, Txiv, koj hais qhov twg, koj hais dab tsi? Nws tias, Qhov puag ta kuv hais koj xwb los mas, cov niam ntiav ntawd na. Kuv tias, Nyob tsis deb nrad xwb os, caij tsheb thaj tsam li ntawm uas 20 nas this xwb. Wb nrov vwg mus txog ntua muaj ib co niag poj pub thawj thiab cov niag poj nplog. Lub niag tsev ntawd no mas ho tsis yog tsev niam ntiav kiag thiab, tab sis mas cov niag ntxhais tuaj nyob pawg pem lug ntawd ces yeej tuaj hnav tej me khaub ncaws ris tsho xaus xaus rau ntawm tej me tab laj thiab muaj cov niag tsev tuaj ces lawv yeej tuaj zaum pawg pem lug li. Mus txog ces taw tes tias saib nyiam tus twg xwb, wb mus txog ntua, kuv txawm hais rau kuv yawm txiv tias, Txiv, koj saib seb koj nyiam tus twg lauj? Yawm txiv tias, Ob leeg ho tub ho. Kuv tias, A, txiv, cov niag no kuv twb tsis tshua nyiam thiab kuv tuaj tsis tshua taus ces koj tuaj xwb. Kuv yawm txiv tias, Lam tau na, ob leeg ho koj cia kuv ib leeg xwb na, ib ntsis koj qhia Kab Lia ces Kab Lia qhia Kab Lia niam ces kuv tuag xwb ho. Koj cia xaiv seb koj nyiam tus twg. Kuv tsis kam xaiv li, kuv yawm txiv xaiv kiag tau ib niag, kuv yawm txiv tias, Tub, koj twb xaiv laib lawm los? Kuv tias, Tsis tau laib a. Nws pes tsawg los kom kuv cia li xaiv tias seb kuv tuaj tus twg xwb. Kuv txaj txaj muag rau kuv yawm txiv thiab, phem thiab zoo los yus tham nws niag ntxhais na. Es cia li nrog yawm txiv tuaj mus tham poj laib me cab ua dog ua dig li no tsam ib ntsis yawm txiv sim yus siab xwb, kuv tsis kam li ntag lauj. Yawm txiv cia li mus nthos nkaus ib niag cab kiag rau kuv ces hais nqi tsuag tsuag haum ces peb cia li ncaj qha mus rau tom tsev so. Lub niag tsev so no mas kuj nyob ib nyuag ncua kev thaj tsam li caij tsheb peb plaub nas this thiab. Mus txog ntua tod ces kuv ua tawv tws ub tawv tws no kuv tias, Ab txiv, koj xwb. Kuv yawm txiv tias, Lam tau na, koj tsib tsuag tsuag kuv mam them nyiaj na, ua cas koj pheej yuav mus ntshai tag npaum li? Kuv yawm txiv qhib kiag hoob ces thawb ntiag kuv rau kuv niag hoob, ho thawb ntiag nws thiab nws rau ib hoob lawm. Kuv ces lam hais tias coj hluas nkauj rau hauv hoob xwb, liaj dawb liaj dawb twb tsis nco qab faj txog hais tias yuav ua li cas li thiab. Thaum no los yus kuj tseem hluas thiab ces yus tawv tsis tshua txaus thiab lauj. Kuv tseem phov ntev phov ntau xwb xyov ua cas kuv txiv yuav mus hawj tag npaum li, nws txawm siv khov khov qhov rooj tias, Tub, puas tau tiav na? Tiav ces wb mus lawm tsam ib ntsis Kab Lia thiab Kab Lia niam nkawd ho paub thiab nkawd ho nrhiav nrhiav wb. Kuv tso plhuav kuv niag tseg ces tawm plaws rau sab nraud tib tug me ntsej muag thim xes daws. Kuv cia li txaj txaj muag rau kuv yawm txiv lawm lauj. Kuv xav tias, Ab, ua cas yus yuav mus liam tag npaum li los? Yus tuaj mus tham nws tus ntxhais na, es nrog nws tuaj mus tham me cab ua dog ua dig li no, los ob tug niag ntsej muag sib deev tsis tsawv los ntsej muag thim xes pes daws li. Kuv yawm txiv mas zoo siab heev lawm lauj, kev los kev npuaj teg hais mas nrov khav xwb mas ua yawg nws npuaj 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 nws lub hauv caug, kuv mloog mas zoo nkaus li liab tag li lawm thiab. Kev hais kev npuaj kauj tsheb mas hais luag ib zaj ib zaj hais rau kuv tias, Tub, koj tus zoo li cas xwb? Kuv tus mas haib tshaj plaws, sim neej no ua cas yuav mus haib tag npaum li lauj? Yog ntxov paub hais tias ntawm no muaj cov niag no thiab zoo nkauj tag npaum no mas tub lauj, ntshe kuv yuav tuaj tuab ntws tuab ntws li tiag. Koj tsis paub kuv tus mas quaj ib zaj ib zaj ib zaj mas lub pob tw mas nqa siab kiag li ob dos ob dos tsis ti pam li mas. Kuv mas sim neej no ua cas tej hnub no yuav tsheej txiv neej yawg tag npaum li tiag. Kuv luag luag rau kuv niag yawm txiv xwb, kuv hais tsis tau ib los li cas los kuv niag yawm txiv hais rau kuv tias, Tub na, txhob qhia Kab Lia thiab txhob ua nkawd paub kiag na, lwm hmo wb rov qab tuaj dua. Kuv tias, Aw. Los txog ntua pem tsev no xwb ces wb nyob ob tug me hloov lawm tsis paub dab tsi hlo li lawm, cas ua lwm fab pes fo thiab wb cas ua li zoo nkaus li ob tug tsis tshua sib swm. Hmo no no ces yawm txiv hais rau kuv tias, Tub, tag kis ces nqa koj cov khoom los pw ntawm tsev no na, es mam li kom Kab Lia kho chaw koj pw. Pw tom tej tsev so tod poob nyiaj xwb na, koj pheej xav dab tsi ntau na. Tuaj tham luag tus ntxhais lawm los pw kiag hauv tsev ntag, fim ntsej vim muag ntag, kom peb paub hais tias wb seb yuav yuav tau peb tus ntxhais los tsis tau. Yuav tsum los pw hauv tsev ua noj ua haus hauv no, txhob pw tom tej tod poob poob nyiaj. Npaj no kuv yawm txiv pib ua zoo rau kuv zuj zus lawm ntag lauj. Kaj ntug kiag tag kis xwb ces kuv yawm txiv hais tias kom kuv cia li mus nqa khaub ncaws los pw hauv tsev es yawm txiv thiaj li tau kev txib thiab tsis muaj leej twg txib li. Kuv sau kiag nra los nrog kuv yawm txiv lawv pw. Tsaus ntuj kiag xwb kuv yawm txiv thiaj tias, Tub, txoj hauj lwm qub na. Kuv tias, Txiv, mus ntau tsam ib ntsis niam paub ne. Yawm txiv tias, Tsis ua cas na. Tsaus ntuj zuag xwb ntag ces tav tau lub caij sawv daws tab tom yuav noj hmo, kuv yawm txiv txawm sis tias, Koj niam, ib ntsis yog tias rau tau hmo lawm no ces nej noj ua ntej os, txhob tos wb. Wb mus tshuaj tshuaj hauj lwm wb los xwb, yog tias los ncav no ces wb mam nrog nej noj, ho yog tias nej tshaib plab lawm no ces nej noj nej ua ntej na. Niam tais hais tias, Ua cas neb txawm sis muaj hauj lwm qhov twg yuav mus lawm thiab na? Mov twb yuav siav lawm, noj kiag mov tso mam mus no los kuv yawm txiv tias, Siab ntev ntev, nej tshaib plab ces kav tsij noj ua ntej ntag, txhob tos wb, wb mus tib pliag ntshis xwb wb los. Kuv yawm txiv wb nce loo tsheb ces nrov vwg rov qab mus ti nkaus rau ntawm pab niag hluas nkauj qub. Kuv yawm txiv rov qab taw tes ntshis tias, Seb koj yuav tus twg lauj tub lauj? Kuv tsis kam li ntag tab sis kuv yawm txiv tias, Tsis tau na, yuav tsum ob leeg ob leeg thiaj lom zem ho, koj tseg kuv ib leeg xwb na, kuv nim yuav lom zem na. Kuv yawm txiv cia li cab kiag ib niag rau kuv, wb rov qab rau ntua rau tom tsev so, tej pov khawv nkaus rov qab los dua lawm thiab. Yawm txiv rov qab npuaj tes kha tias, Tus no los haib tshaj tus nag hmo lawm thiab lub tub lub sim neej no. Lub ntiaj teb no tsis tau pom lub cov hluas nkauj yuav mus haib tag npaum li no li tiag. Zaum no ces kuv niag yawm txiv ntsawg ntsawg kuv tas zog li lawm lauj. Ces kuv thiab kuv niag hluas nkauj wb txawm yog tias twb tsis tshua sib swm npaum li kuv yawm txiv wb los kuv yawm txiv yeej thawb ntiag thawb ntiag tias, Kab Lias, ib ntsis noj hmo tag lub no ces kho chaw ntawm txaj qhuav ntawd tub pw na. Pw tom tej tsev so tau poob nyiaj xwb ne. Nej cov me nyuam no mas tsis paub tos qhua li thiab tiag yog. Kuv yawm txiv cas muab kuv niag hluas nkauj cem cem li ntawd thiab. Npaj no ces kuv niag hluas nkauj wb yuav mus qhov twg los yawm txiv tias kav tsij mus mas mus ib pliag los. Yawm txiv tsis hais li lawm lauj. Niam tais cas hais tias, Neb puas yuav mus dab tsi na? Mus ces ib tug mus xwb, pheej mus ncig ncig kom ib ntsis luag tej pom luag tej tias neb mus ub mus no tsis zoo lauj, lub teb lub chaw yuav hais ho. Kuv yawm txiv tias, A, me thau, luag cov me nyuam xab maim no luag loj loj luag lawm na, luag yuav mus qhov twg los luag yeej paub paub kawg na. Luag yuav ua ces tsis yog tias yuav mus pog tim tej tid mas ua, nrug kiag ntawm koj qhov muag xwb ces luag ua lawm mas me thau. Ua cas koj txuj kum yuav mus kav tag npaum li ko ne? Thaum koj zoo li cas kuv thiab koj zoo li cas ces tej me nyuam hais tsis yuav zoo li ntawd thiab las. Lawv mus lawv, lawv loj loj lawm, lawv saib xyuas lawv tau lawv tus kheej, lwm hnub tau thiab tsis tau lub neej zoo li cas los lawv thiaj tsis tu siab. Kuv yawm txiv hais kiag li no rau niam tais, niam tais muab kuv yawm txiv cem tias, Koj tus niag dev ntawm koj yog, koj niam muab muaj plhuav, lwm hnub mas lub teb lub chaw yuav hais koj xwb los mas. Kuv yawm txiv tias, Hais los hais kuv xwb los mas, tsis pub hais koj li los mas. Tej me nyuam lawv yuav mus qhov twg lawv kuj mus lawv thiab los pog, es puas yuav mus txwv tas li tas li xwb. Neeg laus tsis paub dab tsi hlo li, tsis qhaub xeem qhom. Kuv yawm txiv muab kuv niam tais cem cem ces yuav mus dab tsi los kuv niag hluas nkauj wb ces nce loo tsheb cav, nce loo tsheb cav nrov vwg, yuav tsaus ntuj mas rov qab los txog. Muaj tej hnub ces lub sij hawm nruab hnub tav su xwb, yawm txiv hais kuv tias, Tub, es tav su li no mus puas laib mas? Kuv tias, Laib ib yam mas, cov niag hluas nkauj ntawd ces 24 xuab moos. Yawm txiv sis tias, Yog li nrog kuv mus na. Tav su nrig los yawg cia li tias, Tub, nrog kuv mus ib qho hauj lwm seb. Niam tais cem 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 tias, Mus dab tsi? No los yawm txiv tias, Hauj lwm ces hauj lwm xwb mas. Wb nrov voog plo ntxhias mus rau nrad, yawg thawb ntiag leej tug dua thiab. Wb ces npaum nkaus li rau nto xwb los as. Mus rau nrad ces kuv hais tias, Txiv, kuv mam li them nyiaj mas. No los yawm txiv tias, Tub, kuv mam them, tej niag no xwb tso rau kuv mam li cav kas mas. Wb ces ob hnub peb hnub xwb ces mus kiag rau nrad lawm, kuv los tsev thaj tsam li peb plaub hnub xwb. Kuv niag hluas nkauj twb tsis tau hu kuv mas kuv yawm txiv txawm sis hu kiag kuv tias, Tub, koj tuaj nrog kuv mus ib qho hauj lwm os. Tej thaum mas kuv niag yawm txiv twb hais kiag kuv niag hluas nkauj hais tias, Koj hais kom tub tuaj es tub nrog kuv mus hauj lwm os. No ces kuv niag hluas nkauj twb hu rau kuv hais tias, kuv txiv hais tias seb koj puas ua dab tsi lawm, yog koj tsis ua dab tsi lawm no ces tuaj nrog kuv txiv mus hauj lwm no as. Kuv paub kuv plaub mob kawg thiab, kuv rau ntua mus txog ntua xwb mas yawm txiv txawm sis tias, Tub, koj mus ntev dhau lawm os. Mus txog ntua xwb mas yawm txiv txawm sis tias, Tsuag tsuag wb mus hauj lwm lauj. Ntu no mas niam tais mas ntxub kuv heev lawm lauj, tab sis mas niam tais kuj tsis tau paub hais tias wb mus dab tsi li thiab. Kuv niag hluas nkauj nug kuv tias wb mus dab tsi no los kuv yeej hais tias, A, xyov txiv mus txiv dab tsi as. Wb mus txog tod ces kuv nyob hauv tsheb ces txiv mus nrog lawv tham tsuag tsuag wb rov qab los lawm xwb, kuv twb tsis paub thiab. Kuv niag hluas nkauj los kuj tsis paub li thiab lauj.